Sugi Kuyak Pina Kibaga Manipur thugainingb marol olakli state amagi boundary hongdo hungjen tawbada constitution ayaba pidi UPF KNO Indian Constitution ki article 1 3 amasum 36 en state amadi territorial integrity natragana unilateral administrative assertion ki boundary territorial gi hana leramba masakmo hongdokpa hongdo hongjin tawbagi matang yam mayek sengba framework piri haina Kuki group United People's Front UPF amasu Kuki National Organization KNO na phungdokladuna territorial integrity budi constitutional hena ikai khumna phamthu haidi Kuki group ani asina thadorak pa chirolaman hai mausagi ingtapa phibam hanjilangnaba madi political gitang du laitaba phibam mama purangnaba yamna singthanenga eba khongtha amoina government of India government of Manipur amasum UPF KNO nakal ahungi marakta wari sanaki wari asigi makha tarak poina Constitution of India ki makha da political settlement ama purana bigi lambi yat po oina suspension of operation show agreement renew tokibani chirol asin hai akaknaba state amagi territorial integrity natragana unilateral administrative assertion gi boundary da hongdo hongjin tawbagi matang da Indian Constitution ki article 1336 ena mayek singna masigi framework piri hongdo hongjin tawbagi thabak parliament tawgadabani executive overreach natragana judicial misinterpretation ki kuthang na tawbu yadi haiba mayek singna palli haidi National Highway 2 Kangpokpi District Phauduna Satlibi Imphal Dimapur lambi gi matana sengdokladuna Kokizau community na highway thingba natragana blockade tawba laikhidi Kokizau community gi appeal di Kangpokpi saruk khakta ki waphamni highway asi ki Kangpokpi saruk ta essential kut sing puthok pusin tawbada apan mapidana ba central security force lokhatpa thabakta mating pi ba haibadi yanabani wafam asigi matangda lana wahan tokpiduna Meitei amasung Kokizau area da leidiba buffer zone sing landuna satpada ayaba pi boina uhaloidabani buffer zone gi wahan tok matam pumbada ikai khumnagadabani highway ngakpigi thabaktagi government of India amasung masida deploy toriba security force sing gi daitani haiba wafam thamladuna miyam amadi media na aranba pau phongba tokadabani amadi reason asigi oiriba security amasung political landscape pu ikai khumnagadabani hairi Indian Constitution ki manungna Kokizau miyam gi legislature gi loinana union territory ama semba haiba wapam asiga madi leina matung tarakpada pangthokko political dialogue singda KNO amasum UPF na Kokizau miyam gi apamba wapam asi mapung phana sagotkani hainasu sirol asina phongdorakli Manipur na India da tillibasi Manipur thugaibiyu minai oijagi haina tinkhibana ti ozoi Mi oidraba mayam sina assembly amuk hingat halaga kari kanagadoribano Prime Minister kaubangamba assembly amuk Manipur mathau tare RK Anan Manipur na India da tillibasi Manipur bu thugaibiyu minai oijagi haina tinkibanati India gi sakot thorang du yauraga sab India gi citizen amagi dignity edu phangi haina tinkibani haina veteran politician okram join phongdokri haribu aphamasi coordinating committee 21 nauriya pakhang lak esi na sinduna di Manipur merger agreement September 1949 haiba context nomigueba political scenario of Manipur the past present and future haibisi pangthokiba thoram da saruk yaraduna phongdokibani Nauria Pakang Lapa Kendra gi Hanagi MLA RK Anan gi Kokaital Akham Lekai da leba mayum na pangthokiba thoram maduda saruk yaraduna ozoin hai Manipur miyam gi apam gi mayok Kuki militant singi su agreement sahi ama sangdorak liba BJP na Kuki sing kiwadi sangdorak pani haibada hamama thokla hedi mangna hai Manipur gi merger natragana annexion asi debate table issue amani Manipur India ra tinkiba si thugaibiyu minai oijagi tinkiba nati India gi citizen am oibigi sapsapa hak phangge habani politics asi lengak lon adubani Manipur na sayani hena one directly visit leba asi gi atop state Gujarat UP natragana West Bengal gumra thoklambadi yagadara handak pi ki president ki address ta Manipur gi wahi maset ama phabu yaukidi machina takpadi Manipur gi issue asi national importance like takpani Housing Pali India government asina Manipur sikari oina khalibano haina nungnangba phongdokhi mangna hai Supreme Court na phawba khut thingjinba yadaba proceeding amada su abrogate tau haina Manipur gi assembly na warep laukraba decision ama center da thakraba phawba center na wa mawa lawidana su amu agreement torakli masida BJP gi MLA kharana highway hangle haiduna nungaiba phongdokpa yawri masi khalubada
angakpa ikaipa phawi hauju manipur da satnariba se democracy nate hypocrisy ni haina sumang na thamki amarom da hanagi mla rk anana phungdokhibada ngasi pangthokliba khananaina ba se tunglam chatta aikoina mai pakadaba poram ama thamnana ba pangthokpani manipur si nampu india gi phibanung da sankhibani haiduna lamdam asida lalhauba kya amasu thoknarakli masi haiduna sumiyoi punamak lalhaubadi nati india gi citizen ama oirabani na citizen ama gi sapsaba dignity du phanglabra haibigi wang tholakli politician singna mathau ningthina tawduna sapsaba political decision ama leplamdabana ngasi gi phiba masi yorakpani hauzik voter singna kayam commitment oirage haibus nainaba mathau tare haidi magna makha taraduna su handonaba manipur assembly da warep lawkraba How government lusingduna Manipur government na su amu hana khuyek pinari illegal immigrant na lammun ba madi Meitei misam sing bu hat patu pataw ba khangbo siga su amu sanari ba sikari maram gino hangladuna Manipur thugai na bo hona ba mi hat pana sing ba crime kya gi horak phamdi su ni hairaduna su wasi aikoina sukya ya pham thokti haki dolai thabi de Kuki singna Meitei IDP sing changlaktanaba ngak senba houkhre houkhre sai English singani ga kunga homdoi gi me ohum digi haurakhiba irang asina maram oiraga Imphal East ki dolai thabi de lairamba Meitei gi khul kaya mayu mekei thadoktuna lanjenaraktuna relief camp de lairiba sing athubuda makhoi gi khul sing aduda amu hana hongjilaklagani haibegi pau tabadagi manaknakpada leiba Kuki khul gi nupi singna Meitei IDP sing changlakpa thingnaba ngak senba houkhre hairi Pausna makhatana hairibana Manipur Sarkar gi mekedi gi kangluk ki irang maram oiraga lanjenara khiba more amasum su champur natana atopa khul singi oinadi sei sigi December phawgi manungda mapung phana makhoi gi hani gi khul singda hongjin begi thabak hauragani haina phongdokhibagi matungina Meitei IDP kharadi makhoi gi hani gi khul singda security gi akanba section thoranga loinana hongjin ba hokrabani makhatana dolai thabi khuldagi lanjela khiba IDP singadu makhoi gi khul singda hongjinana ba nimit kharani gi mamangda Manipur police na akai toy thokraba yum sing do semjin sajinana yengwa lamki adubo Meitei IDP sing adu khulda laklagani haibegi pau tabadagi Kuki nupi singna madubu thingnaba mafam kyara phamjinduna ngak senba houkhre haidinasu pausda makhatana phongdorakli BJP na Prime Minister lakani laukthokpa ngamdaba mara laire takpani MPP mol Prime Minister Narendra Modi Manipur laklabi yai haiba wapam BJP na laukthokpa ngamdaba si mara laire haina takpani haina Congress MP Dr. Angwamsa Bimola Koizamna phongdokladuna kangluk irang laire state asida hena sarangnaba thoganbegi maral Saffron Party asida laire haina claim tokre ado tentang sum mem na thamjaram gi duga haujuku nati mem pau matang ase lusinjar ge mas makhata banau bab den mem punang mina sena senel sigi mekeri gi meng pham da makhata na thamjari makhata banau bab den mem punang mina sena thamjari